Seki inn pase dan parlman sa semenn la, pli extra ki extra sa. Ou ena enn Premie Minis, li dir li pe fer enn mosion pou met trwa dimoun deor dan parlman ziska 2024. Paul Raymond Bérenger, lider di MMM, li pe sispann li ziska 2024, sof si li vinn prezant bann unreserved apologies, vinn dimann li exkiz. Li pe sispann Rajesh Bhagwan ziska 2024, sof si vinn dimann li exkiz. E li pe sispann Arvin Boolell ziska 2024, sof si vinn dimann li exkiz. Alor, ou ena trwa dimoun la, lider MMM, sekreter zeneral MMM e sef de fil di Parti Travayis, ki pe sispann ziska sesion parlmanter fini, setadir ziska parlman disoud, ouswa proroz parlman, e valer dizour, savedir ziska 2024. Sof si sa bann dimoun la vinn dimann li exkiz. Me ekout li enn kou, apre nou koz lor la. In view of your decision to name Honourable First Member for Stanley and Rose Hill, Honourable Bérenger, I beg to take the time of the House for urgent business. I second. I beg to move that the Honourable First Member for Stanley and Rose Hill be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and for the rest of the session unless unreserved apologies are tendered to the House. Seconded. The question is that the Honourable First Member for Stanley and Rose Hill be suspended from the service of the Assembly of today's sitting and for the rest of the session from the service of the Assembly unless unreserved apologies are tendered to the House. Those in favour say aye. Those against say no. Mr Speaker, sir, in view of your decision to name the Honourable First Member for Beau Bassin and Petite Rivière, Honourable Bhagwan, be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and for the rest of the session unless unreserved apologies are tendered to the House. I second the motion. Decision to name the Honourable First Member for Belle Rose and Quatre Bornes, Honourable Boolell, I beg to move that the Honourable First Member for Belle Rose and Quatre Bornes be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and for the rest of the session unless unreserved apologies are tendered to the House. Ou'nn ekout li, mes chers compatriotes, swit a sa, parlman inn vote, the ayes have it, zot sispann Paul Bérenger, Rajesh Bhagwan, Arvin Boolell, ziska 2024, sof si bann la vinn prezant exkiz. Nou get bien bann mo ki li fek dir la. Premierman, ou pou trouve li'nn dir for the rest of the session. The rest of the session vedir ziska parlman disoud oubien parlman proroze, savedir nou pe koz ziska la, valer dizour, nou pe koz ziska 2024, ki pe sispann sa trwa dimoun la la. Dezieman, ou pou trouve ki li'nn dir unless unreserved apologies. Unreserved apologies, mes chers compatriotes, vedir ou pe prezant li exkiz, koumadir pe dimann li pardon, e dan enn fason kot pa gard okenn rezerv, hein. Savedir ou pe dimann li total exkiz. Pardon, misie, seki inn arive. Trwaziem, ou trouv li pe dir are tendered to the House. Sa unreserved apologies la, tendered to the House. Kisannla ki Leader of the House? Leader of the House, se Pravind Jugnauth. Alor, Paul Raymond Bérenger, Rajesh Bhagwan, Arvin Boolell, bizin al dimann misie Pravind Jugnauth exkiz pou zot res dan parlman aster, sinon zot deor ziska 2024. Me si sa pa apel enn diktatir, kouma apel sa, mes chers compatriotes? Se enn sitiasion ki zame pa'nn arive. Pe bafwe lademokrasi dan enn fason ki zame pa'nn arive dan nou pei. E li inportan ki ou realize seki pe arive. Parski mazinn bien, Rajesh Bhagwan, Paul Bérenger, Arvin Boolell, inn eli an tet de lis dan Quatre Bornes, dan Rose Hill, dan Beau Bassin. Rajesh Bhagwan inn gagn par 4000 vot lavans, Bérenger inn gagn par 5000 vot lavans. MMM kouma enn parti inn gagn 21% de lelektora. E zordi, Pravind Jugnauth, dan parlman, li dekapit MMM, so lider, so sekreter zeneral, sispann zot, bann zot ziska 2024, sof si zot vinn dimann li exkiz. Ala lasitiasion kot inn arive dan nou pei. Si la ou pa pe konpran seki pe arive, be zame ou pa pou kapav konpran ki vedir enn diktatir. Mes chers compatriotes, ou pou rapel, ti ena enn chaîne de télévision BBC ki ti dimann li, eski li, li pou prezant enn exkiz a lapopilasion morisienn. Nou get sa video la bien, e lerla nou fer konparezon pou nou gete kouma enn dimoun ki limem pa kapav prezant exkiz, Li pe vinn dir lot dimoun prezant li exkiz aster. Okay, but critics and many local people are saying that the government hasn't done enough, the response hasn't been quick enough. We've interviewed people who've been out on beaches trying to clean up some of the mess themselves, trying to save local wildlife, who are very upset that these beautiful, pristine waters, which the country relies on for tourism, are being damaged, and that they see a huge amount of inaction from the government and feel that you owe them an apology. And let me say this, it reminds me also of COVID-19. For so many months now, we have no local contamination in Mauritius. Now we are being criticized. Why is it that we have ordered so much of medication and so much of equipment? This is the same thing that is happening. So we are faced with such a very catastrophic situation, causing damage to the environment. The Prime Minister of Mauritius there. Lazournalis dir ou koumsa ki la BBC finn interoz dimoun e zot dir a la BBC ki ou finn tarde pou azir. D'où le fait zot demann ki pa krwar ou, me zot pe demann le gouvernman ki li prezant so exkiz ki ou tarde pou azir, se la BBC e lezot pres internasional ki pe dir sa. Pa nou, mo pe dir ou kestion ki ti poze taler la. Mem si li apel BBC, so what? Zournalis BBC la dir li, finn ena inaksion de ou gouvernman. Zot inn tarde, zot pa'nn pran aksion ki bizin, get ki'nn arive dan Moris, finn ena enn katastrof. Zournalis la dir li, you owe them an apology. E li poz li lakestion, will you apologize to the Mauritian people? Ki Pravind Jugnauth dir ou? BBC, so what? BBC, so what? Me ena enn zafer pli inportan ki li ti dir, mes chers compatriotes. E nou bizin konpran sa bien. Get ki li ti dir osi, e apre mo koz ar ou. Me, ou kapav dir mwa kot mo'nn fote? Ou pe dir mwa prezant exkiz. Be dir mwa kot mo'nn fote? Dir mwa mo'nn prezant exkiz a lapopilasion. Dir mwa kot mo'nn fote pou mo prezant exkiz. Ou kapav dir mwa kot mo'nn fote? Li dir ou pou li prezant exkiz, li bizin kone kot li'nn fote. E li pe dimann ou, be dir li kot li'nn fote. Li pa kone li kot li'nn fote. Alor li pa dimann exkiz. Me zordi, mes chers compatriotes, li pe dir lezot dimoun demann li exkiz. Me bann la osi ena drwa dimann li, be kot zot inn fote? Eski ena enn proporsionalite? Ou pe servi enn santans maximal. Eski li, li kapav dir ki bann la inn fote pou met zot bann eli di pep andeor parlman ziska 2024, si zot pa vini vinn dimann li exkiz? Se li leader of the house e zot bizin prezant bann unreserved apologies.